Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík, 7 mac, 2020, añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ekkán óilde moutor hóbor. Dusra Rohingya zinore ziyól der héçiyar kissú hóbor. Tesra gom lanir kissú hotá, ziyanot mazé gura koumolla faida, ére bútore aró zin ókkol ekkán loi cúru goillé háittan dol ói zagói. Foila cúrur mazé moutor hóbor óiye dé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, zibá niki Caira farar Musa Ali, bafor nam Lal Miya, moredde duniyaittú bidai dottot 54 bosór umor, heart attack. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Golof tiyai giyói dé. Ziyanot mazé Allar ottú amor duniyait aiccón mani moroba de yián, yián lekíyore aiyór dé. Te hétolla hámaká duniyaittú zagói foribó de yián beci zoruri. Yiánoré kiyal goríyoré nizor din dórmoré nizoré nize thík gorón. Ar zibá duniyaittú furai giyói Musa Ali báiyolla hás gorí bekkúne dua goríba, onorar hañsé duar aroz goijjé. Allaye íbaré rahámot gorók, ar íbar kobor azaboré maf gorók, ar íbar sualoré fura gorí douk, ar íbar dasse zin family, aila wagaira zin asé, inoré bekkúnoré dasse sobor azmaibolla toufik douk. Amin. Onora beggúne dua goró, zibá híba buli no, añárar zedún ummot, zedún dasse duniyaittú mumin ókkol zargói, bekkúnolla dua goró, íballa yó hás gorí goró. Request goijjé onora beggúnoré. Tóile aziyar foila cúrur dusra hotá óiye dé ki, Bormar mazé mac ibár mazé duibar duibar ziyól diyé manúic. Duibar duibar ziyól diyé dé ére Rohingya ziyól diléo fet fure, no diléo fet fure. Kiyólla? Baáre táile cóitani goré, bútore gile uñto fore hoddúa harbari boi giyé. Eçé baáre accíl dé, kemor mazé seder beder, seder beder goitté goitté beci cóitani goijjé. Kissú gomó faraiyói, uinor led dóri dóri, kissú cóitanginó faraiyói, cóitanginor led dóri dóri ore. Baáre táile cóitani goré, bútore gile uñto fore hoddé. Yá zettór mazé eçé cóitani goitté goitté no háçe, Allar gozob zinolla aiccé, inor uore de hámaká fori zaibói. Toi yá Bormaye foila ek fotton diyé ziyól, aziya 13 zonoré abbar diyé ziyól. Gorib manúic goillé de 80 zon enkor. 80 zon, toi bakigín luwai luwai dái dái roiyé. Ínoré yó dóriyoré dibou. Kiyólla ziyól dedde en hoilé, korona biyaramor mazé gola nela bon goijjé, bon goijjé de ottót tuáñra goilló. Lekin yar age giyél de ítararé Rohingya buli giya MBC dóra di diyóre ziyól no háça. Langor acá nekáraiyé hoddúa harbari boi de, ínoré ziyól no háça. Ziín yar age giyói, Anda Alom tará, Cobbir bái, aró hoto dóilla ziín nai ni, há? Cobbir hoó de íba, aró hoto bir asé. Te ínoré ziyól no háça. Hínoré MBC di diyóre gola felaiyé. Aró endilla Tom Bazarottú hoó gór giyé de, íno endilla zin giyé eri. Lekin ínoré no goré de hétolla ín giyé, ínoré goijjé. Toi langor acá fal mari no fare, neke asol. Nizor nek zibá, fuaindor baf, íbaye asol. Lafa maribá de hítarar uore fal maille, íte hoddúr loi zai, mozan mariyóre, tuáñre yóñteriyóre, besa diyóre zaibói de ar mikká. Hínor hoó de langor acá fal mara. Lekin insán hoó de íbattú húcor sáñte nekor acá fal mara foré de. Neke zikká loi zai ikká zongói, ziyán hoó yían fúnon. Tóile aziya hoçé giyói, aziya ziyólot. Aró aijjó de korib dóro na, 35 zon aní hoiyé dé. Aró 35 zon óile 50 zonoré dibar asé. Toi iín intú zonor fóti fóti gozzob de, gozzob de hétalla intú zonor fóti fóti itaráre ki goijjé? Farar uggúa tháth muz iín asé, iín yó señsaiyóre asé dé híin sulai salaiyóre taró loi félaiyé. Asé dé iínoré sulai salai taró loi félaiyé. Héçe bútore foin sainó asé. Iínoré yó dibou. Ebbere endila besára, ettú bare besára ar no táibo. Góror guccí thiañre dibo de uazi ól. Are, hítara abbar dol óite uddá muckil asé. Hítara abbar dol óite uddá muckil asé. Beci deri laibo dol óite. E guri guri foin, foin hoçé, tui hoçé. Duñra koumoré nuksan goríbolla sabi. Ítar hálot iín óibo diya. Zak sirile kuñir uddá há. Kende? Kiyólla zak zetto sijjo, bage de zak uddáre loora. Lekin zak siri gile goi kuñir uddá loora. Tuáñtte zetto cíng táibo tók goi, bout januaror filing tiling soódde óibo. Kuñir húijjon loora. Tui hétolla tuñí aziya guñça koumoré fiddí. Guñça ettór koumoré fiddonor zoriya, koumor bákotti gaáingottú neeliyóre tuñí uggúa gaáing banonor zoriya, tuñí Bormaye hoóde héndila Mogor fundúai dibolla, Mog mozin, Moge hoóde héngorí solibólla, toi eçé endila ekkán musolmanor decót, ziyán Bangladec, Bangali ókkolor dec, híyan ekkán musolmanor dec, musolmanor ókkolor dase hukum solede, hotá solede, híyanor mazé luçat hái foço tákedde maincé. Kiyólla zettóran fare ettóran Allar diya. Toi luçat hái foço tákedde. Hé cúk, cúk bate buk laittáiye. Aziya tuñí hoçé, tuáñr fua hoçé, tuáñr beçi hoçé, beçi ziyól ek zagat, ziyór ziyól ek zagat, fuar ziyól ek zagat, bafor ziyól ek zagat, gura uggúa fua asé de híbar ziyól ek zagat. Iín abbar bekkún siriyóre yade siri giyói, za za zagat tete foóñsiba goi. Héçe de nappi de kúb háa foribó, kiyá tuáñra héçe mosolla bisai nomás foraito loi zadde néki? Kafer mullukor mazé tuáñre ziyól diye en hoilé duniyair mazé yían de tuñí hoi faro de hotá, kafer mulluk ziyán óibo goi. Góillo de hédin lota tuáñr nomás dua furai giyói. Góillo de hédin lota tuáñr nomás dua furai giyói. Zubanor mazé, dilor mazé rai faribá de, aññí eén zaintam, koum félai nuaitám, boóut siri nuaitám. Aziya añár e hálot, fua mikká, baf mikká, aññí mikká, maa mikká, zíye mikká. Híin abbar beggún nappi edde, wagaira wagaira ítara ziín deériya, éçe ki tuáñre córu gussá hábaibo né, córu gussá moónga iín hábar hone. Iín foñsa gala iín háiyoré 6 macor mazé 10 mac háça foribó homot. Kiyá tuáñre ziyól fura zaigói baade udda eri nodibó de. Ziyól fura zaigói baade udda tuáñre tuiya hone táibo, tuáñre hone tuaibó éçe. Hínde tuáñre monzokká diyé de na ziyól. Monzokká diyé de na. Tóile 6 mac baade udda aró 4 mac háçileó tuiya notáibo tuáñre. Toi hétodin baade, hétodin fán zodi e fua, gura fua ibá bafolla hainte hainte, maalla hainte hainte, duniyai wofat ói zaiba né, ítarattiyó, uitarár sintaye, fuaindór sintaye, ziañta mori zaibói. Ítara uggúa femili to, añárállai koumollai ena tará hóraf ói giyói de. Tará koum dei nofaredde tolla na, taráttu zagó foijjé de. Guñça koum dei nofaredde tolla, taráttu zagó foijjé de koum eri diyóre. Tarár boitta tará gom to, héndila femili. Híin zodi ezzon ek zagat, ek zagat zodi ziyólot zagó foijjé en hoilé, molloi, yíanoré báfon uddá dilor baár kúle. Hon hoçé zaibó goi. Híintu e fuain, híin Allaye basailé bason. Rizikta Allaye dibou, zimmadari loiyé. Híintu gúriyoré aiyóre abbar dol óiyoré tuñí e fuaindóre dola gorí femili banaiyóre abbar zodi uggúa juan zer fuate aibó. Híbou hoóidde eriya. Eé? Gura girar bútore táileyó foóila foóila man sodor bodor goré. bútore gile yó uñito foré. Kiyá nizor beçi maiyafuain hodin aññí góttu neela di de, híbare ebbe giya nogoillám. Maiyafuain góttu neille né. Moloi Nur Salame hoó fán thuir mas eri diyé fán. E thuir mas, ya koi mas, ekkú dur ó farot zais, abbar ais. Moloi Nur Salam sábe hotá yián bicí hoitó, Allaye rahmot gorouk. Ó thuir mas, toré aññí foóiror gañçot eri di de, ekkú dur ó farot zais, abbar ais. Aibó né? Maiyafuain góttu neille né, híbar acá nái. Yuruf Amerikar kintu hoóddo noforer híin de. Allaye taráre imanor zoriya hefazot gorouk. Agagura uidda eçé matár uoror gán loiyóre hono musolman buliyóre hoó noza. Baki gán Allaye zane, aró hoddúror mazé din raikké. Hontokka yá haré jonnotot dibo. Toi e halotor mazé manúic fori giyói. Ehón din ziyolot mazé noiya zarir ya, noiya ziyol goler híineri. Baki yó só, Allaye rahmot gorouk. Tarare ekka joldi se joldi cúri bolla. No foro din ore Allar mazé nizor koum to fet furot deba dec gini fari to foijjonto ya. Tara guñça koumore boñça mariyóre, lati mariyóre giyói de Bormar mazé. Guñça koumore dei no faredde. Koumore dei no fariyóre, koum bec koumor talot tái no fari, saf zagat giyói de. Hintu ekkuare aró saf zagat foóñiccói de ya. Ar asé de híin ó zaibo goi, híinoré ó tuar. Baki Allaye rahmot gorouk, bos nizor koum dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.